أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mga Muslim, sukuburna malibutang piakas sawasawan da inum pedakaun inun tabu suamal ka amapia. Amay kumasap pakam belag no malakal maut sunyawa agus ubadan naminiw kau sudi na pagandud ka si iko kubur ka. Da atamok, da pamilya, da awata, da akaruma, dika di makapananalo sa tabang, maalaklak ka, maawang ka, ugaid, naskabu si kukubur ka. Naanda din ikikayokot niran ka kukubur ka, na pelupit ang kau lupa, sama pakai agaks akapakay nguma. Naudi an yakuna inak yudgit ala jasadik. Udi nagaks amali pedis alagid ka ululupitan apangarupat atulan ka. Mga pagarya anda din ikatarotop ulupa kukuburo tao napakataling masubu amalak. Hayabusta niya na dito din asabarang ada keibaratan sa dunia. Na aya lagamiran na karra'ad al-qasim lagid o katanog o dalindag wa absaruhuma kalbarq al-khatif na aya matayran na lagid o kilakilat asiran sumungkar agusunakir na pagisang kairan na dua amap betad o manusia. Paganaya betad sa iku mukmin maana mapaparatian. Pagisaang kairan man rabbuk anta ikadnan ka na sumukmin na sembag na patiro niya na Allahu Rabbi so Allah ikadnanakan. Pagisaang kairan peruman madinuk anto na iagamang ka na sumukmin na sembag sayap tiro niyan na dini al-Islam na ay agamakan na so agama Islam. Pagisaang kairan peruman mahuwal ladhi bu'istu fikum antaw nun agyang koto amin itoron rakano na sumukmin na sembag sa tiro niyan ahuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalian so Muhammad ay miniturun kami na ayap tiruun o mga malaikat na sadakt na maana amiyat tiru ka subnar na isugu umong karagusunakir apakalawladin agyang kuto akubur o mu'min na pembeloy arawdatun min riyadil jannah maana pembeloy akalamalama alagid usurmbi usurga. Allahu Akbar. So ikadua abtadu miya wafat pagisaan siran umungka abusunaki man rabbuk antay kadnan ka nasembag so miya wafat sa la adri dia kang katawan na pagisaan sirap man peruman madinuk antunay agamang ka na sumbag agyang kuto amya wafat la adri biyak ng katawan na mga malaikat nang baluin iran so kuburian asurmbi unaraka na lakut niran agu lupit niran so mya wafat taman sa alungan akap pengukum. Allahu Akbar. Sa mamakakisak din agu makagurok din sa sabnar akagurok sa miya kay barat o pamas sa umanag o mga tao abibiyag sa giyang kai adunya. So di ka pelalis o mga tao apsiksa ang kukubur na benda mabalui so mga manusia ang mga barasambayang barasadka apalaya din mapaparatian si Allah subhanahu wa ta'ala. Pitiro Allah subhanahu wa ta'ala
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزق إلى يوم يبعثون. Ayat sabad akasabut sa gyang kuto akatiro Allah subhanahu wa ta'ala na taman sa makataling umakiran ku isakiran so kapatay napatiro nira na ya Rabbi uba kung kabu pakambelingan na si sa dunya laali a'malu salihan na uba kalu-kalu na makanggalabak ako sa mga pipi aggalabak mapadako si ko mga salih. Anyang kataruto pisunganin ay inibagakyan. Fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Amata-mata na ginan iditiroon utaw adisendita. Wa min waraihim barzakun ila yaumi yub'athun. Nasi ko mga talikudaniran su barzak taman sa alungan akapangukum. Allahu Akbar. Gitu sabab asak tanong ang mga Muslim na managuntaman tano ikasimba at tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kapakatubat tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa titu-titu akatubat taubatan nasuha mata-mataan aso Allah subhanahu wa ta'ala na labiya makalimuon ago labiya masaling gagaw na panamaran tanong mga pagremi at pumamakinig abatano kapantagi akapatay ay nunta na saktano na mga Muslim. Pamakutan su amal kapalapang kamarinaw baamay kasiligan na da parwarimba nga gudas sa rutayman. Rilaan tanu Allah nas'alullah ay wafiqana bima kulna wa sami'na. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.